matau sam sa lu na, ahkyak hte kau sawm ya sha, ngwipyaw ai lam, yak hkak ai lam, rau chyawm hkam sha ga. Dinghku masha myit pri hkrat yang, nang ngai hkam sha let hkrap na, dai masa hpe anhte myit hta gwi gwi rawng ra nga. Ya nai ni Wunpawng dinghku kata tsin-yam hkrum yu ai sha, myit kaji le yawn majai le, myit pri hkrat nga ai. Kadai shalan na, kadai shabra la na, saw myit n-gun hte rau sha rawt ga. Dinghku masha myit pri hkrat yang, nang ngai hkam sha let hkrap na, nang mung Wunpawng, ngai mung Wunpawng, anau mi rum nga. Tsin-yam kata na, Noa lawt wa lu hkra, kahkyen gumden let rau sha. Sai, anhte hpe n taw nga ai, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni yawng, dai ni nang anhte na amyu sha, anhte Wunpawng mungdan shanglawt hpung hte mung masha ni a lapran gaw e nga nna e, anhte mung masha ni hpe e tsin-yam tsindam kaw na karum ai, pawn ba ai amyu shayi hpung kaw na, dai Laiza kaw na amyu shayi hpung kaw na Lahpai Seng Raw du sa ai majaw, anhte ndai Salt Lake kaw nga ai Wunpawng amyu sha ni hte hkrum shaga ai lamang re. Shawng nnan shachyen mayu gaw, shachyen ya shi na mying gaw Lahpai Seng Raw i, Lahpai Seng Raw re. Shi gaw ya Wunpawng mungdan shanglawt asuya hte shanhte rau ta gumdun nna mung shawa ka-ang hkup hku na, anhte amyu shayi hpung ngu ai magam uhpawng ntsa gaw magam gun nga ai grai shakut nna e, anhte amyu sha ni matsan shayan re ai de e, n du, yawng n jep hkap lu de shanhte amyu shayi hpung ni sa du nna e, pawn ba karum shingtau la ai uhpawng ntsa ni re. Dai ni, anhte America ga i shanhte na jinghku masa lam hku du rai timung, anhte jut shingnaw shara shagu kaw nga ai, state shagu kaw nga ai, anhte America kaw nga ai Wunpawng amyu sha ni rau mung hkrum shaga na matu, anhte myit su ai Wunpawng amyu sha ni hku na lajang ai majaw, dai ni ndai Utah, anhte Utah ga du re. Mana sha anhte rawt malan shaloi tsun ai hpa, manu ngu gaw tinang manu shadan yang she manu dan ai i? Rai gaw, anhte a amyu hpe i anhte manu shadan na, tinang hkum e tinang manu shadan na ngu gaw, tsawra myit hte re. Tsawra myit n nga gaw, hpa ma manu n dan ai i? Rai gaw, Dai ni ndai gaw e du sa ai, anhte na, ngai na gaw kanam re i, nanhte ya ngut yang mung, daw hpang ai hku na shachyen la mu. Rai gaw, anhte shi hpe manu shadan ai, shi hpe langai hprai sha n re. Ndai zawn re na, anhte Wunpawng amyu sha ni, tinang shada, matsan dum nna karum shingtau ai uhpawng utsa hpe shagrau ai, anhte a amyu hpe anhte shagrau ai, dai re, individual hku na i, shi na langai hku na dai ni anhte hkap tau la hku n re, anhte a amyu hpe tsawra ai myit masin i, rai gaw, anhte yawng gaw Hkristan re. Hkristan ngu gaw kaji dik htum ai wa hpe nang yu u nga, kaji dik htum ai wa hpe nang i, bausin makaw makau jaw lu jaw sha u nga re. Dai ni ndai anhte kanam seng raw, shanhte gaw kaja wa n dum n ta nat hkrum ai, buhpun palawng langai rau sha i, lu na sha na n lu nna e, dai zawn nna, tinang a n dum n ta u wa yam nga, hkauhting hkauna yawng hpe kabai kau nna, labu palawng langai sha raw rai nna e, hprawng hkawm mat wa ai, anhte Wunpawng amyu sha ni matsan shayan re ni hpe shanhte gawn lajang ai uhpawng utsa re. Dai majaw, anhte sawt lit kaw nga ai Chyarum Wunpawng amyu sha ni hpe tsun yu gaw, anhte shada da tsawra hkungga hkat ai gaw manu re ngu hpe tsun yu re. Dai na e, ndai gaw anhte daw le i, kanam seng ra hpe mung, anhte Salt Lake City kaw nga ai Wunpawng amyu sha yawng a gawng malai hkungga tsun yu gaw, grai kabu gara hkap tau la ai. Tsan gang ai shara kaw nga timung, dai ni na aten law gaw i, anhte media yawng grai kaja re majaw, hkrap ngu hkrap ngoi ai nsen, anhte yawn madai ai nsen mung anhte mung na ai, anhte mung grai myit n pyaw ai. Kaning moi ning kaw na anhte galaw ai i, anang gaw anhte sikhu mung galaw na, 4000 jan ram re i, anhte sa, 5000 hkawt ram anhte sikhu galaw na kalang sa ai rai na, anhte kanau ni, ngapyi jaw ni galaw tut ai grai kasi ai aten hta, ya anhte na report ni nga ai i, dai grai kasi aten hta anhte kanau jaw nta lu ai hte anhte shagun ai marai langai mi lap shi shi ngu mayu gaw, dai ni sha mung ngai nang hpe mung tsun ai hte maren, anhte Amerika ga nga nga timung ya gaw i, kadai mung grai rai lu ai, ni luk ni tsa hkrai re le i, anhte mung ngu mayu gaw, anhte mung, anhte a buga kaw nga ai, dai zawn re na tsinyam tsindam hkrum nga ai ni a yawn madai nsen anhte na ai, anhte na myit kraw lawang hta mung kaja wa nna, jing wa, anhte myit n pyaw lawm ai, myit n pyaw lawm ai n re, anhte myit n pyaw ai. Dai hpe i anhte yawng na, gawng malai hkungga hku na tsun yu ai. Grai kabu gara hkap tau la ai, anhte kaja wa nan mung, ndai zawn re na anhte yu hta gaw e, Wunpawng amyu sha ni n law la ai sha gaw e, sa du n-gun jaw ai, sa du jahkrum ai majaw mung, lahta na, anhte amyu shayi hpung ni hpe mung ya du sa ai, gawng malai hkungga tai ai, lahpai seng raw hpe mung, anhte kabu awlaw let hkap tau la ai, grai hkungga hku na anhte manu shadan ai, ngu nna tsun yu ai. Dai na gaw, anhte lamang gaw i, anhte tsun ai chyi mi sha chyi na, ndai amyu shayi hpung kaw na, gawng malai hkungga tai ai, shadat kasa, salang jan, shayi seng raw hku na, shi hku na anhte hpe i grau nna, dai ni anhte hta i hpa baw byin nga ai, shanhte gaw tatut mu ai, tatut galaw ai i, majan gade ram hta tai, masha ni gade daram si ai, hpyen yen ngu ni kaning rai na jam jau, madu hpun lawng n lu ai, hkyen kata gaw kaning rai na nga ai, kawsi hpang gara hkrum ai kaning re, ma ni gara hkrap ai ngu nsen ni i, yawng detail shi kaw san la ga, shi mung tsun dan na i, gara hku rai nna anhte galaw ai, rai nna, ndai hpe shanhte gara hku galaw nga, mungkan rau gara hku matut mahkai ai, Myen mung rau gara hku ya kaning re madang du za ai, ngu ai. Anhte gaw n mu ai i, n chye ai. Dai Facebook kaw na ram, shiga ram sha chye ai. Dai majaw, tsun mayu gaw, myit lawm ai hku na madat la ga. O, tsun ai ni tsun nga i, hpa kun machyin taw nga, ngaw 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 re n di ga, anhte dai aten i la nna e, aten jaw nna sa ai, ning rai nna, htingsi goi myit nang de du lu ai ngu gaw, majoi sa dam ai n re li, anhte nang tu mung manu mana manu dan ai. Dai majaw, manu dan ai aten shatai ga, myit lawm ai hte i, myit masin hkra hku na madat la ga, ram ang ai nga jang e, ya shi, ya tsun mat wa ai hpang e, san la ga, dai na i loi mi aten la ga, chyen na zawn jaw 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 jaw, ngai na bungli sa ra law, ayup ra wa saga law, hpang nga i loi mi hkrak rai na aten la na, anhte i san la ga, rai na i, gara hku i, hpang lam de mung gara hku matut nna, anhte rau matut mahkai na, anhte mung kaji ram hku na karum na, ya mung i majing malang naw re ai magam bungli hpe i anhte lajen ren i du nga ai jut kaw na anhte gara hku ta gandun na galaw na nga ni mung, anhte jawm jahkrum mat wa ga, ngu nna du sa ai, anhte Salt Lake City kaw nga chyu lu Wunpawng amyu sha ni yawng hpe jin ai hku re, grai saw shaga mayu hku re, yawng hpe grai chyeju dum ai. မှာ စကားပြောပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာ ဆက်လက်ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ သိချင်တဲ့နော် ကချင်ပြည်နယ်မှာ ဖြစ်ပျက်နေတဲ့ အကြောင်းအရင်းတွေကို ဆက်လက်ပြီးတော့ လဖိုင်ဆင်းတော်အဖြစ် ပြောပြပေးရမယ်။ ယေရှုခရစ်တော်အဖြစ် ဖိတ်ခေါ်လိုပါတယ်။ Yawng ngwi pyaw ai shana rai u ga, wunang shawng ni yawng hpe shakawn mayu hku re. Dai na na zawn ndai Salt Lake City kaw nga ai, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni, Myen mung kaw na du wa ai, anhte myu baw sang ni hte rau sha hkum tsup na hkawhkang lu majaw shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ndai de lu sa du hkra lajang ya ai, tsawra ai kanu kawa ni yawng hpe mung chyeju dum ai. Rai na, anhte Wunpawng mungdan kaw byin nga ai hpyen yen tsin-yam hte seng na tsun dan lu na hkawhkang lu majaw mung, grai kabu ai. Ndai kaw du shaloi i anhte tsawra hkungga ai kanu kawa ni hku na, gara hku shakut shaja ai i, gara hku shang lawm ai, gade ram n rau ai kaw na, gara hku karum ai ngu hpe mung tatut nan mu majaw mung, dai wa sai aten hta anhte hpe nang hte nang grai karum sai i, ndai America kaw nga ai ni, kaga mungdan kaw nga ai Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hku na, kyu hpyi karum ai hku na mung, rai na ja gumhpraw alu shang lawm ai hku na mung, karum madi shadaw la ai hpe, anhte Wunpawng mungdan kata kaw nga taw nga ai, hpyen yen tsin-yam hkrum sha nga ai ni yawng a kawng malai hte, anhte hpyen yen tsin-yam karum lingtum magam bungli hpe galaw nga ai uhpung uhpawng ni yawng a kawng malai, grai chyeju dum ai lam hpe shawng tsun mayu hku re. Shawng nnan anhte ni ndai ngai nye a gu gaw shachyen gaw shachyen ya sai i, rai timung, rami galu hku bai shachyen mayu ai, ngai gaw ndai KWA nga Kachin Women Association gaw magam bungli galaw taw ai re, rai na she ndai Rani nga ndai hpyen majan tsin-yam byin wa shaloi ndai KIO uphkang ginra kata gaw hpyen yen karum lingtum magam bungli hpe jawm galaw ai uhpung uhpawng ni yawng hkra jawm pawng na ndai Rani zinghkri ngu hpyen yen lakawn lanawn zinghkri ngu hpe jawm hpaw na, amu jawm galaw ai ndai karum lingtum ai magam bungli hpe jawm galaw hku re, dai jawm galaw ai magam bungli hta ma, lit hkam lahkawng hku na karum bungli galaw taw re ngu na shachyen yu ai. Ndai maigan kaw na du wa hpan ni law malawng hpe anhte Rani kaw na madung hkap la na ndai hpyen yen karum lingtum ai magam bungli hpe anhte galaw taw hku re shawng nnan, ndai Rani kaw shang lawm ai uhpung uhpawng ni gaw ndai anhte KWA, KRDC nga, Wa Pa Na nga Wunpawng nhtoi rai na she, ADG rai na, KYO rai uhpung uhpawng ni rai na, INGO langai lawm ai HPA nga, Health Unlimited, Health Poverty Action nga ai ni shang lawm na hpaw da ai KIO uhkang kata gaw, hpyen yen karum lingtum ai magam bungli hpe jawm galaw uhpung uhpawng ni re ngu na shachyen ya mayu hku re. Ya anhte buga kaw byin nga lam ni yawng hpe gaw, yawng hkra gaw, ya gaw shiga ni shara shagu atsawm sha lu re majaw, yawng gaw chye ngut chyalu rai na sai ngu na gaw kam ai. Ya aten hta hpyen yen masha i jahpan mahkra anhte ndai KIO uhkang ginra maga de gaw mawn sanit jan rai na ndai anhte Myen hpyen asuya ni uhkang ai ginra kata gaw mawn masum jan yawng rai yang, anhte hpyen yen ni mahkra sai mi jan re ngu na tsun dan mayu ai. Ya hpyen yen ni mahkra gaw nkau mi gaw, Miwa mung jarit, Miwa mung kata kaw nga ai hpyen yen ni mung lawm ai. Anhte hkran maga de nga na matu grai n shim mat ai i, nga n mai mat ai ni gaw Miwa mung jarit htep re shara kaw nga ai ni mung lawm ga ai, rai timung, ndai Miwa asuya hku na chyawm me gaw shanhte hpe refugee nga na masat la lam gaw n nga ai, rai timung, ndai gaw nga na shara gaw grai, dai na gaw ngai sumla gaw bai la wa gaw nga hpang de sumla ni mung bai shagun ya na ndai, hpyen yen ni na sumla ni i grai shara chyat ai nga na matu pyi naw n mai i, ding re shara gaw nga ai re shanhte ni. Miwa asuya ma shanhte hpe laksan shara masat ya na mi n nga jang she nga na shara grai yak ai, hka mi ma grai yak ai i shanhte nga ai, dai gaw htaw masat shadaw kru hpare hkyep maga gaw tsawmra mi yak ai hku re, ya hte hpang jahtum na majan hta ndai hpyen yen tsin-yam ni bai law jat wa lam hpe ma yawng gaw nang ngut chyalu rai na sai ngu shadu ai ndai, Namling pa maga na hpyen yen ni i, ya hte hpang jahtum hpawng yen wa ni gaw ya dum nta n lu shi ai, shanhte ya hte grai kashung ai, anhte ga de ma ya hte gaw kashung ta re ai, kashung ta nga yang gaw kashung ai, dum nta ginsum ni rai n lu ai rai na, shakawk lang arung arai di wan ni mung shanhte rai n lu ai rai na, hpun nba e kashung ta re majaw, hpun nba ni hpa ni mung shanhte rai n lu ai. Ya hte hpang jahtum na, ndai shata na lang hta gaw ndai Namling pa maga hpyen yen ni jat wa majaw, lusha htum hprup mat ai nga lam hpe rung kaw na ni shiga shana wa ma ai. Anhte hpyen yen tsin-yam hpe karum lingtum ai uhpung uhpawng ni gaw grai gaw taw nga rai timung, anhte shata gade na matu lusha lu sai, shata gade na matu, hpa na matu lu sai nga dai hpan ama hkam ai i, dai hpan gaw n lu hku rai nga, anhte shata mi na lu ni, shata mi na wa jaw da ai, wa jaw ngu yang bai wa mat ai, shata shanhte ni bai fund lu yang bai wa jaw ai, dai hku re ai majaw, lapran gaw i, mala hka mat ai lam timung, byin ai lam hpe ma tsun tam yu ai rai na ya, hte majan gaw anhte lahkawng ning jan na ma wa ai hta, ndai anhte gap tawn da ai hpyen yen ni na dum nta ni gaw, tsam wa sai i, tsam wa yang gaw, shanhte na dum nta ni hpe mung bai gaw gap ra lam ni mung nga ai rai na, masha grai law hkra, shara mi kaw sha majaw na nga ai re majaw, aten na wa yang, hpun i anhte ju hpun mayak lam ni law law anhte byin hkrum hkra ai ngu, hpyen ni hte grai ni mat ai majaw, anhte ni hpun hta na ni hpa ni grai yak ai, dai zam kau hpyen gaw gaw yawng na chye na sai ngu, dai gaw hpyen yen masha gaw law htum rai nga, rai tim hpyen hte grai ni majaw kaga shara de i, hpun sa hta na, kaga hkai lup hkai sha galaw na shara ma anhte n lu ai. Dai gaw, jaw sha ai, lam na sau lawm yang lawm na i, dung lawm yang lawm na, dai lahkawng n-gu lawm yang lawm na i, dai hte dai sha na nga taw, nga kaga hkai lup hkai sha na, za gumhpraw tam na matu mung, dai hte gaw mayak nga ai, dai hte masha daram hkai sha na hte masha daram gumhpraw tam na matu yak hkak ai. Miwa mungdan hte gumhpraw tam na matu, lang lang lam hpaw lam ni nga ai rai tim, ndai Miwa mungdan kaw na, tara shang anhte wa amu galaw ni n re majaw, Miwa bungli madu ni hku na anhte hpyen yen masha ni hpe i, gambum dip sha ai i, lam na kaga ni hpe gaw 50 jaw yang gaw, anhte na hpyen yen masha ni hpe gaw 25 sha jaw ai. Dai zawn zawn re lam ni nga ai, kalang nang gaw amu shata mi tup sa galaw na, gade na ting gumhpraw n jaw majaw, gumhpraw n lu ai sha bai wa ra lam ni mung nga ai dai. Anhte na jarit mayan gaw, kalang nang gaw amyu shi ni dai hku gumhpraw tam ai nga na, sa ai gaw dai hku masu na i, lusha hkrum ai lam ni mung nga ai, ngu anhte na hpyen yen, ndai ga jarit mayan gaw, law malawng gaw ndai nta dinghku grai yak jang hte, gumhpraw tam na matu ramma ni law law myit dai, nkau mi gaw jawng dung ai gaw myi maju n lu jung mat ai i, ja gumhpraw tam ai gaw dut sha hkrum ai, masu sha hkrum ai, dai zawn zawn re ni mung anhte law law byin ai ngu ya, hpyen yen ai ma ni, tsang 5 kaw na tsang 10 du hkra hpe ndai lai wa sai ten hta ginjaw shara rai nga ndai Alen Bum hpyen dap gaw, hpyen dap n galaw mat sai sha, Alen Bum boarding school nga na ma 2000 hpe dai kaw nhkawng na, hpaji sharin ya lam ni mung galaw nga ga ai ngu. Dai hpaji sharin ya ai lam galaw rai timung, anhte hta ra rawng ai lam, ra ai lam ni grai nga ga ai ngu. Hpaji sharin ya ai lam hta anhte lani mi ma ni hpe shat i, 5000 sha lu jaw sha, jahpawt rai yang, ka labye sha mai rai yang rai na i, hpan mi, dai hte shat sha la ai. Shana de rai yang mung, lama ma, si dawk hku rai yang rai na i, dai hpan de 4000 sha, lani mi dai 5000 de sha, shat sha na ma ni hpaji sharin la nga ai ngu. Ma ni rawng na dum nta ni mung, atsawm mi kaw na dai kaw gap da ai, jawng ma nga na hku gap da ai shara n re majaw, galaw la ra lam ni, grai yak hkak ai lam ni grai nga ai. Hka kaw na hkawt, lu na sha na kaw na hkawt ai na ma ni lang na i, laika bala zawn re, hkye dan zawn zawn re, jawng uniform zawn zawn re ni mung, yak hkak ai lam ni grai naw nga ai ngu. Ndai buga kaw nga ai kanu kawa ni ma, ndai sumtsan kaw nga ai anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hte, Myen mung kaw na du wa ai anhte tsawra ai hpunau ni hku na, karum madi shadaw la ai majaw sha, dai ni na zawn zawn rai na hpa gaw shakut sharang rep nga lu re ngu lam hpe ma, tsun mayu ai, anhte ndai karum ningtum ai magam bungli hpe galaw nga ai ni rai timung, anhte hku na gade karum mayu rai timung, ndai shingdu kaw na karum ya ai ni n nga ai rai yang gaw, ngu anhte hku na tatut hkrang shapraw ai lam n lu galaw ai ngu, dai majaw, du na ra ai ahkying aten hta rai timung, anhte tsawra hkungga ai kanu kawa ni, kahpu kanau ni, anhte hpe galoi mung kyu hpyi ya hku na rai timung, ndai ja gumhpraw alu hku na rai timung, dang ding dang dep ai ram galoi mung myit dum na, karum shingtau la marit ngu na mung rajin mayu ai. Na nambat lahkawng hku na gaw, ndai anhte hpyen yen karum ningtum ai lam hpe gaw, ya hpring lam na kata lam ate sik chye mayu yang mung, bai mai san ai rai na, anhte myu shi hku na galaw ai magam bungli hpe mung kadun ai hku na tsun dan mayu ai. Anhte myu shi hpung hku na gaw lai wa sai, majan n byin shi ahkying ten kaw na, anhte ndai myu shi hte seng ai magam bungli hpe anhte madung galaw ai. Lai wa sai, majan n byin ai ahkying ten hta mung, anhte Wunpawng myu shi ni du hkra hkrum ai law law nga ai Miwa gumsam mungdan de, bum chyarung chyarang hkan e hpaji n lu sharin ai ni, nta gaw yak hkak ai ni, jawng n dum ai ni, dai zawn re ni, amu tam let du hkra hkrum ai law law nga ai, laning mi hta du hkra hkrum ai gaw, 100 daram grup yin kaw galoi mang nga ai. Dai ni hpe hkye maw ai magam bungli hpe anhte ni, Htai mungdan kaw nga ai myu shi hpung kawat hte ka ginhtun na galaw ai lam ni nga ai. Dai magam bungli hpe sha ya anhte majan byin ai aten hta mung, anhte ndai hpyen yen ai aten hta rai timung, ndai masha dut sha ai lam hpe anhte ni shanhte hpe hkye maw ai, shanhte hpe ningmu jahpaw ai, gara hku rai yang chyeju sha, gara hku rai yang gara hku sadi ra ngu lam hpe ningmu jahpaw ai, magam bungli ni galaw ai rai na ndai, masum ning kaw na manga ning re ma ni hpe ndai La Salette jawng i, muju jawng hpaw ai magam bungli hpe anhte La Crosse hte kaw na galaw ai, dai ni mung ndai majan tsin-yam byin ai ahkying aten hta rai timung, ndai La Salette jawng hpaw ai lam hpe anhte ni madung na galaw ma wa ai. Ndai madung galaw ma wa ahkying aten hta anhte hku na mayak lam ni law law nga ai ndai, La Salette jawng gaw ma ni hpe shani kang madu masha i, jaw sha ra ai, jaw nan jaw sha ra ai ngu gaw, nta gaw mung shanhte ahara hpring hkra n lu sha sai rai majaw, La Salette jawng gaw ma ni hpe anhte atsawm jaw sha mayu ai i. Rai timung, anhte gaw ndai hpan nutrition hte seng na karum lungdum ni grai yak ai hku re, NGO ni mung shang gaw shang ma ai rai timung, ndai anhte hpe ma hte seng na laksan karum ai uhpung hpawng ni n nga ai majaw, yak lam ni law law nga ga ai ngu rai na, anhte amyu shayi hpung hku na gaw, anhte kanu rai nga ai hte maren, ndai shawng lam kaw nga ai, majan pa wa tsap nga ai, myu tsaw mu tsaw hkring hkring ni hpe anhte ni hku na kawan katsan ai, akyu hpyi ya ai, n-gun jaw ai, magam bungli hpe mung anhte galaw hku re, anhte htaw tsan ai shara, hkan e du hkra anhte sa du na akyu hpyi ya ai, shanhte hpe kumhpa kaji kajaw ni hte anhte ni karum madi shadaw ai lam ni anhte galaw ai rai na, majan pa kaw hkala nba hkrum ai ni hpe anhte kawan katsan ai, akyu hpyi ya ai, shanhte hpe mung kumhpa kaji kajaw hte anhte lu ai, karum madi shadaw ai, dangdi dangdep ai ram, anhte kumhpa hte anhte karum madi shadaw ai lam ni galaw ai rai na, majan pa kaw hkala na n nga mat ai asak nawng ma wa ai, shanhte ngam kau la ai, hku dum nta masha ni hpe anhte ni shalan shabran akyu hpyi ya ai, shanhte hpe mung kumhpa kaji kajaw hte anhte ni kawan katsan ai, sa du shalan shabran n-gun jaw ai, magam bungli hpe galaw ai. Ndai majan grai htat ai ahkying ten hta gaw, anhte shawng lam ni na matu shamai galaw ai i, shamai galaw ya ai, shamai sa ya ai, dai zawn re magam bungli hpe mung galaw ai, dai za nkau hput ting gaw maning shawng shaning sha rai sai i, December, maning mungga lai January ten hta majan grai htat ai ahkying ten hta gaw, mare kaw nga ai ni ma shana ren gaw, n yup ai i yawng hta, shat shadu ra ai. Jahpawt ren gaw grai jau hka, hpyen la ni hpe shat sa ra ai ren gaw, shana gaw mare masha ni gaw n yup ai. Shana shat shadu na hte jahpawt gaw, myi mu shi 2000, 2000 chyen ram hta gaw, shawng lam ni hpe shat wa sa. Na hpang shani na matu bai shadu, dai gaw hpyen n-gun ma, dai ten hta gaw, anhte nang nga ma nga wa le i, dai ginjaw ginra gaw, tawn da ai rai majaw, dai ten hta shat shadu jaw ai, magam bungli ni hpe galaw ai, shat sa ai, magam bungli galaw ai rai na, shingdu kaw na akyu hpyi ya ai, magam bungli hpe anhte galaw ga ai ngu, tsawra ai kanu kawa ni hku na mung, dangdi dangdep ai ram, karum shingtau la ai hpe mung grai chyeju dum ai, nanhte ndai gaw grai kyin ai i, ngai sa mu yang she chye ai, aten kashun na, dai lu ai aten hpe, aten jaw let karum shingtau la ai, matut nawng myit dum na akyu hpyi ya, dai magam bungli yawng a matu mung chyeju dum ai, matut na mung anhte hpe myit dum na akyu hpyi hku na mung, anhte shawng lam, myu tsaw mu tsaw hkring ni hkring ni a matu, ra ai lam hta karum madi shadaw hku na mung, karum madi shadaw na rit ngu na, shachyun mayu ai, ndai ram ni tsun let ni ga hpe hpung dat ai, namawng na, KNU lam nga yang mung, matut na, bai mai sa na, bai chyeju ba. Jinghpaw, Lashi, Lungwaw, Lingsu, Lungwang, Zaiwa, anhte Wunpawng, anau ni hku kahkyin gumdin let rawt ga ai. Anhte a lamu ga Hkanan mung nan rai, Karai lata ai Wunpawng mung nan rai. Majan gasat ai hta mung grau grang ai, sut masa hta mung grai ram la ai, hpaji byeng ya hta mung shachyut shakut, myu hte mung hte sharawt nbaw ni nan rai. Jinghpaw, Lashi, Lungwaw, Lingsu, Lungwang, Zaiwa, anhte Wunpawng, anau ni hku ahkying gumdin let rawt ga ai. Jinghpaw, Lashi, Lungwaw, Lingsu, anhte Wunpawng, anau ni hku gumhkying gumdin de rawt ga wai, gumhkying gumdin de rawt ga wai, gumhkying gumdin de rawt ga wai, Wunpawng.